Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mukuti mwinati yese ucheza nawo ziwiri zitatu atapereka zikalata zawo makamakatu zofuonetsa chidwi chawo kuti adzaime nawo pachisankho cha pa September 16. Dera beka funso lina nkubati anthu okwana 22 ndi amene aonetsa chidwi. Upresident umodzi kadziko kamodzi ka Malawi sanachuluka anthu ene? Maganizo mwanga eneyo 2025 yaonetsa zinthu zambiri zomwe nthawi yapitayo tisanazione. Kodi kumbuyo kosama kwana 22? Ayo sama kwana 22 amakhala mwina awiri atatu mwina 4 koma panopo chaka chino ndi 22 koma funso nkumati kodi anthu osewa anthu 7.3 million adzavotera ndani? Yes. Enaso mbuyo mwamene amayima anali ambakuwako koma chaka chino sinaone koma apa ndikuona ndithu Mbewe mwina tione mtolankhani wathu Blessings pinga njira tione ngati angathe kutipatsa mwayi kuti ticheze nawo pano pa Times kuti timve bwino lomwe kuti anene zotani. Iwo atsatira awo ndi amenewa akuti ona pangolini choyambirira Prophet David Mbewe, congratulations mwapereka zikalata zikoma kwambiri athokoza. Mwina kwenikweni chimene mufuna kuti akwaniritsa kwenikweni ku dziko lino la Malawi mukasankhidwa pa 16 September ndi chani? Tichotse ndale zabodza. It's high time tiyambe kupanga ndale zoona. Anabwera Dr. Kamuzu Banda anena kuti ndabwera kudzapanga break stupid federation. Anabwera yena adabweretsa malonjezano awo. But now it's high time tibweretse ndale zoona, manifesto ona kwa Malawi. Tisatenga Malawi mwachizolo tipange zimene tinene zimene tingachite kwa Malawi. Chifukwa Malawi akutayika na Malawi akufa. Kwa amene akutionera pano ena mwina ali kunsanje ena kuchikwawa kumene ena kukaronga akavotera inu avotera chani? Avotera ntchito, avotera kumene kubwera makampani amene atsegule ntchito. Ina ndinkadabwa kunena anthu ena akunena kuti adzalemba ntchito iyo. Ndimadabwa kuti mukalemba kampani yake itiyo. Koma choyambirira tibweretsa ma investors kuno ku Malawi. Kuyambira pa 16 September tibweretsa ma investors amene alemtandize kulemba ntchito anthu amu community. Komanso tipanga promote kwambiri farming cholinga anthu ambiri mwayi wogwira ntchito m'mafamu kuti ana aja akachoka ku sukulu ngati kubunda akachoka kuti adzipita straight ma practicals awo kupita ku farm. Ena kubatira kuti kuona magalimoto amene akuyendera David Mbewe akoneka antidzi kuti mwina president so mwina pena sayendera kumene. Chifukwa chani inu mufuna musiye ulemerero umene upita ku president? Yeah, true. Zoonadi. Ndi madabo aso chifukwa chani Mulungu anandipatsa mwina magalimoto opotsa. I don't know why. Koma chimene chanipangitsa ndikuwawida kwa mtima. Paona mmene Malawi mtima wanu mawawa? Yes, paona Malawi mmene akuvutikira. Tikapita ku Central Hospital anthu akumwalira kulibe mankhwala. Odwala kuzidwa akagwira mankhwala ku pharmacy. Izi zimene zanipangitsa kuti no, izi za ulemerero zilibe kanthu. Koma mulumutse Malawi. Prophet David Mbewe tiufuneni zabwino zonse ziko mukabisa. Amene yotu ndi mtsogoleri wa chipani cha Left David Mbewe kuyankhula nafe atamaliza kupereka zikalata zawo ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kuonetsa chidwi chawo chofuna kuzapikisana nawo makamaka pa chisankho chimenechi chisankho cha pa September 16. Ndiye kuchoka pano pabwereso candidate wina amene wandi Athoko Banda ndi amene ndituti Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.